Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya Muhammad Wirin dalam tutorial overhaul mesin 4 angka. Pertama-tama caranya yaitu kita buka dulu businya. Setelah busi terbuka, kita lepas atau kita buka dulu tutup rantai timing atau rantai kablat. Ketika sudah terbuka, kita lepas pengunci rantai timing. Sebelum itu kita buka dulu tutup pengetopannya. Ya, kita tahan dengan kunci dan kita lepas dengan pelan-pelan. Kemudian kita lepas baut kop depan. Setelah itu kita lepas baut pengunci dari kop depan dan silinder. Jika sudah terlepas, kita tarik ke depan secara pelan-pelan. Pastikan semua baut sudah terlepas.
Oke, terus kita lepas blok silinder. Selanjutnya kita lepas piston. Yang pertama-tama kita lepas dulu pengunci dari pen pistonnya. Oke, selanjutnya kita lepas pembongkaran katup. Kita bongkar sama-sama. Oke, selanjutnya yang pertama kita buka dulu tutup dari katup tersebut. Lalu kita lepas dulu dari kita buka tutup katupnya. Setelah terlepas, kita buka atau kita lepas terlebih dahulu pen pengunci katup. Pertama-tama kita buka dulu tutupnya dulu. Ya, ini dia pen pengunci katupnya.
Kemudian kita lepas pengunci katup bagian dari spring situ, kita lepas dulu. Oke, hati-hati ya. Kita buka ya, kita lepas katupnya. Ya, di sini di bagian spring atau itu ada penguncinya, jangan sampai hilang ya, perlu diingat karena ini sangat penting, komponen sangat penting. Oke, langkah yang selanjutnya kita lepas dulu noken asnya. Di sini ada pengunci, kita lepas dulu. Kita bisa tarik dulu. Oke, langkah selanjutnya kita pemasangan komponen-komponen pada kepala silinder. Kita lihat komponen-komponennya. Yang pertama-tama kita pasang terlebih dahulu katup ya, katup silinder kita pasang terlebih dahulu. Dan pasang bekas katup beserta dengan penguncinya. Perhatikan ya, 3 pengunci. Oke, selanjutnya sama ya seperti tadi ya pemasangannya.
Kemudian langkah selanjutnya kita pasang rocker arm atau pelatu gelap. Pastikan kita kendorkan terlebih dahulu. Dan ini dia penguncinya, topeng penguncinya. Catatan, kalau yang panjang pennya itu pen katup in, dan yang pendek itu yang X. Kita pasang dulu yang ini ya. Oke, setelah terpasang kita pasang tutupnya. Setelah itu kita pasang noken as. Oke teman-teman, sekarang kita pasang ring piston atau dari komponen-komponen dari piston. Nah, komponennya, jadi lihat di sini ada ring piston, berbagai macam ring piston, ada ring oli, ring kompresi pertama, ring oli kedua. Ya, jadi lihat dulu, ya kan? Oke, yang pertama-tama kita pasang dulu ring olinya. Nah, ring olinya siapa sih? Nah, ini seperti ini, ring oli paling beda tersendiri. Ya, ring oli. Lihat ini. Ini ring oli. Terletak di paling bawah sendiri.
Oke. Ya, seperti ini. Ya. Kemudian kita pasang ring kompresi. Di sini ada ring kompresi, ada dua macam. Untuk membedakannya itu untuk ring kompresi pertama itu agak tebal, warnanya itu hitam. Kalau untuk ring kompresi kedua itu agak tebal, warnanya hitam kelabu, polos, dan terdapat merek 2N, strip 2T, strip 2R. Kira-kira seperti itu teman-teman. Oke, sekarang kita pasang pistonnya. Ya, pertama-tama kita masukkan dulu pen penguncinya, pen pistonnya. Sekarang kita kunci dulu piston tersebut. Ya, ini. Pastikan ring piston tertata dengan benar. Yang langkah selanjutnya kita memasangkan blok silinder. Kita pasang blok silinder. Kemudian kita pasang tensioner. Setelah itu kita pasang penyegar tensionernya.
Sebelum memasangkan kepala silinder, kita posisikan piston dalam posisi titik mati atas atau TMA, atau bisa disebut top. Kita posisikan terlebih dahulu. Kita posisikan. Kita pasang kepala silindernya. Setelah kepala silinder kita pasang di silinder, kita kunci dengan baut yang tadi kita pasang baut yang tadi dilepas. Ya, setelah tadi semua udah terpasang, kita kencang-kencangkan. Dari baut sudah terpasang semuanya, tinggal kita pasang roda gigi timing atau roda kampret pada kepala silindernya. Lihat di sini, perhatikan pemasangannya ya. Posisikan, yang pertama kita posisikan dulu piston dalam posisi titik mati atas atau TMA. Dengan cara yang kita lihat itu. Ya. Ini ada tanda bahwa ini dalam posisi sebelah bawah. Kita pasang. Pastikan dulu bahwa tadi tandanya itu dalam posisi baik. Oke, langkah selanjutnya kita setel katup dengan celah 0,15 untuk yang in dan 0,20 untuk yang out.
Oke, setelah sudah selesai kita tutup tutupnya dengan kita tutup semuanya, tutup kembali. Ya, ini kita tutup kembali ke timingnya, Oke, setelah tertutup tangga yang sebelumnya kita pasang tube dari penyedotan top. Doain topnya kita tutup. Setelah semua sudah baik, sekarang kita pasang businya. Ya, mungkin banyak kesalahan dari saya mohon maaf jika dalam video saya ini dengan kata-kata yang tidak berkenan dari semua. Semoga bisa bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.